Haste haphango tongnai BJP IPFT ni phaisingtwi waire waino Tripura hasteno nesa mukto Tripura sanai hwnwi awaimung khlaijakmani nukjakha. Phiyaba huijak koktwmani bisingtwi nukjagwi phaikha belaino uanamasingcha. BJP haphango achuk phuruni simino kephek manwino norna hwnwi media bwskango samarokbo nukha. Phiyaba aborok bebakno ulta se wngwi tongsio Tripura hasteo. Kwrak salni sarikni jorao amchaini lukurokni yago manjakha Krishnapurni BJP ni neta Ranjit Debbarmani nogo drug kwbangma tei rang puisa. Haphango achuk tongnai BJP bodol se omo hai khe lakh lakh ni drugs phalwi tongo hinkhe hasteno bahai khe nesa mukto khlai manai? Belaino swngmung kotor achai tongo o swngmung. Krishnapurni Minister Bikash Debbarma khe omorokno sawi manya da? Bahai khlaiwi nijini achukthaiono omo hai khlaiwi lakh lakh ni drugs phalwi tong, bahai khlai norok Tripura no nesa mukto khlai manai, omo hai samung khlai khe? Oro nukjakha BJP khlainairok kwbangmano tongo, omo hai khe lakh lakh ni drug phalwi tongmani. Hasteni siklarokno hamya digio tlang tongmani, omo nukjagwi tongo. Tini sarik 5ta o Manik Bazar ni khobor phaikha ani thani je aro borok khoroksa drugs chanai no romkha hwnwi. Hwnkhe ang thangkha loge loge ani Teliamura ni officer staff tlangwi thangkha aro. Thangmani pore aro je drugs chanai hwnwi manjaknai chwraino ang kokrok lamrok swngwi ulo khai saimankha je aro Manik Bazar o Ajit Debbarma hwnwi kaisa borok tongo, bini nogo drugs phalo. Hwnkhe abono kok, bini kokno rwgwi thangwi ang naitukha a nok bisingo habwi. Hwnkhe buma bodol rok, aroni je buma bodol rok, borok bo ano khub sahajyo khlaikha, police no borok, a parani borok chubakha. Ajit Debbarma to khari thangkha, ta hwnkhe bini nogo rang mankha, bini nogo khe rang mankha 7740 taka, tai brown sugar khali kota mankha, tai kwplwng khai mankha 39 ta. Hwnkhe aborokno chwng seize khai tubukha. Hwnkhe tai kaisa khai boni bwtani nok Ranjit Debbarma. Aro bo chwng search khai phuru a parani borok sao je bo bo drugs phalo. Hwnkhe bini aro bo chwng naitugwi bibhinno jaga rang berajak tongmani total 1,61,580 taka chwng recovery khlaikha. Chwng abo bebak seize khai tubukha, hwnkhe tabo NDPS ni raida mote kaisa case najaknai bong thani, bong bagwi, bong against o. Hwnkhe khwna borokno chwng court o chalan rinai.